Na joko iya ojang ajemtsüla ja. Aser asen jabaso den ya sayutsüngi o shia kangkümbo mapang indoktsüla. Tanü asüng ya pa taküm ya junga malir ama angur koni. Na tebudi kaji shisa o tajung lemsateptsüla to ya. Na kü dang i tejemta shiba ya na shiba. Kidang kibong nung ni sü bener ko de, aser iba sü nagi ajemer ko. Ni ano kui jemna ajemtsü. Ni ya na, ne kinungtsü aja, na kechiba yamai aser, asen kibong ajungtsü atema ya nibo kanga meranger aser aji bilemer. Ni teti sentepi aor, aser na kidang iba tia nung ya, kü mulungjangbo shirang süter ko, ya Tsüngrem ya pelati ma? Kidang na, na teti sentepi aoba, taser Tsüngrem otsü tejembishi. Ako! Ako! Aiya, iba, ano pungan pungi jaji magi asür ka tambu ka ya. Hello? Ladang, ni dang number, minute 1, minute 1. No, ni dang oja. Influence is also with you. As we are growing in numbers, we are approaching. Okay, class, see you tomorrow. Thank you, sir. Kechi asü, na tanü asüng kanga shisa bolo angur ado? Aya temba, kechi meimshitsü na, kangkümbo nung süsü asünger ja. Kidang kütsü kübu teti rarabla litsü. Aser idakji kübu, anepta aonung hanung teti yagi dang mesüba ka züta. Ozang na kecha meshika. Aya, shisa tebulu. Ni na anisüngzüktsü asoshi langka shidi. Ki asüba jaka nung, ni tang nung ajurang. Oi, temba. Tang awe. Na. Kechiba yamai meno? Ni tang tissue ngar ba ja. Ai. Oi. Tajunga oya. Ai, temba. Kanga dang anisüngzüker aoa. Na college indang khuret, kibong khuret, ajaka matoker aoa ya. Shitak na. Aido ya. Koi, koi, ni jilang tesir. Sentema kwa. Jak ko ya ni, teni tana tuition fee ya. Koi, koi, thank you. Oi, oi, oi. Ya, shiba.